Nye a bawnu hpe bungli law hkra shangun da na. Nahkying dan hta e, anhte hpung hta e video nga ai, dai video hpe e internet kaw shalun mayu ai, rai tim file size gaw grai kaba taw ai, bawngman ya ndai ngai edit da ai video hpe yu ga yang, file size gaw mu taw hte maren 262 MB rai taw. Dai hpe e ngai YouTube kaw ma, Facebook kaw ma, page manager hkan e ma ngai shalun jang, ngai na internet data package gaw n ma ging ai sha mana ga ma mat na re. Dai majaw dai file size hpe ngai gaw shayawm mayu ai. Manaw manang ni ma dai hku shayawm mayu taw rai yang, gara hku shayawm na i nga yang, ya ndai tinang na phone hta e ndai software hpe down da u. Dai software hpe download galaw ngut sai nga jang, hpaw dat sai. Screen mi, dai hku hpaw dat sai nga jang e, ndai add nga kaw ai wa shang u. Dai kaw ai wa shang ngut sai nga jang, ndai video from SD card nga kaw ai sa u. Dai hku sa ngut sai nga jang, anhte na video gaw gara kaw re ai nga hpe e, tinang gaw chye da ra ai. Ya ngai na video gaw ndai kaw ngai shang tawn sai re ai majaw, dai ndai kaw file size gaw mu taw hte maren, 249.92 MB nga ndai kaw. Ok, dai video hpe lata sai re ai majaw, kahtawk dat u. Kahtawk dat sai nga jang, ndai hku shang wa sai. Ndai kaw mung shi ndai hku hkrang hte wa tan sai. Dai hku tan sai nga jang, anhte grau sa na i nga yang, ndai compress nga kaw ai bai dip u. Dai hku dip dat sai nga jang, shi nang kaw e, tinang hpe choice jaw da ai hku re. Nang na video, nang shapraw ai video gaw gara hku re i nga shawng chye ra ai hku re. Ndai kaw e, ndai size nga kaw e, ndai kaw e, ndai 480p nga, ndai mi jut kaw e kahtawk dat sai nga jang e, nang na video gaw gade pyi hte shapraw da ai, nang Power Director hte shapraw da ai, KineMaster hte nang shapraw da ai, kaga video software, edit software ni hte nang shapraw da ai, gara hte shapraw da ai. Ya ngai na video hpe gaw ngai ndai 720p hte e ngai shapraw da ai majaw, ngai ndai hpe lata dat sai. Lata dat sai ngut sai nga jang e, shi gaw ndai mi nnan e nga original file size video gaw mu taw hte maren 249.92 MB rai nga. Ya ngai ndai 720p hte e ngai video hpe shapraw na rai jang gaw, ndai kaw e pru wa jang gaw, 54.55 MB hte pru wa na hku re ai da. Rai tim ngai, dai ram nga jang gaw, ngai na video quality sumra hkrat mat na ra, dai majaw ngai gaw, dai hpe e quality gaw ndai tawai ram ma shayawm mayu ai ndai 249.92 hpaw e, ndai 54.55 MB nga jang sumra mi she mat ai, ngai gaw dai hku n kam ti majaw, ya ndai video KB nga kaw e kahtawk dat na, htawk dat na me ndai hku shalun dat sai nga jang, ndai de e tsaw wa ai o, dai hku tsaw wa ai, ngai gaw, tawai ha ra ai majaw, ndai shi na tawai sha ra ai majaw, ndai 114 ram ha tawn da na, dai ram nga jang, tinang na video quality mung nau n hkra ai hku re. Ya ngai ndai ram sha, ndai ram hte e ngai shayawm kau dat sai. Dai hku ok sai, ngai file size kaja wa pru wa jang mung, ndai MB hte e ya 114.37 MB hte pru wa na re. Ndai 200 chyan kaw na tawai shaw kau jang gaw, sumra mi gaw hkrak sai ga re. Ya ndai kaw mung 55% ram shaw da ai da. Dai hku nga jang gaw hkrak sai majaw, ngai gaw compress now nga ndai kaw e dip dat na. Dai hku dip dat sai nga jang e, ndai shi zero kaw na me e tai galaw taw, 100 chyan jang shi ngut mat na ra ai. Ya langai kaw na hpang taw sai. Nye a bawnu hpe bungli law hkra shangun da na, dai ni na ramma, dai ni na ningbaw ningla, anhte. Ok, ya gaw ngut mat sai. Shi nang gaw mung shi sat sek nga shi laika asit ndai hte wa tan taw sai, ngut mat sai nga jang. Ok. Ya ndai tinang na video ni hpe matun ai shara player langai ngai kaw tam dat u, ngai gaw MX Player kaw sa dat sai. MX Player kaw sa dat sai nga jang, ngai na original video gaw ndai Power Director nga kaw rawng ai. Ndai kaw yu ga ai, ndai gaw original video. Ok, ndai gaw 8D hte shapraw da original file rai nga. Ya bai shapraw da dai file gaw nang gaw Format Factory nga, dai hte e shi pru wa ai. File size hpe yu na re yang, ndai kaw e sa na me e, MX Player kaw gaw dai hku rai sai. Ndai property nga kaw e sa ra ai. Nye a bawnu hpe bungli law hkra shangun da na. Ya lang mat ai ndai software hpe gara hku down nga bai matut na tan mu a na. Tinang na Play Store kaw sa u. Sa ngu sai nga jang, ndai search nga ndai tam ai shara kaw e, AVS Video Converter ngu kyet dat u. Dan jang, ndai hpe mu na ra ai da. Ndai hpe e tinang download galaw la tim mai, kalang lang ndai hpe, ndai kaw n lu dawng ai aten ni nga ai. Dai kaw n lu dawng sai nga jang, tinang gaw, dan jang tinang gaw Chrome browser hpe e download galaw da u, Chrome browser hpe e hpaw dat u. Hpaw sai nga jang e, software langai mi hpe shawng dawng u. AC Market ngu ai hpe e dip dat u. Dai hku dip dat sai nga jang e, ndai AC Market, ndai shara kaw e htawk dat u. Htawk ngut sai nga jang, anhte ndai download hpe dip dat u. Ngai gaw download da sai. Mu daw hte maren ndai AC Market, dai hpe e hpaw dat u. Nye a bawnu hpe bungli law hkra shangun da na. Dai AC Market hta e ndai hku shang sai nga jang e, anhte ni ndai search nga ndai tam ai shara kaw e sa u, sa na me e, AVS, ANY, any video. Dai hku katun shalawt ha gyet dat. Dai hku gyet dat sai nga jang, ndai icon hte re wa rai sai. Nang ndai shara kaw e kahtawk jang, shi download byin mat na ra ai. Chyeju kaba sai. Ngai gaw Maram Yu Tsang re.